Ssalamu ɛlikum, ṣbaḥ lxir fell-awen. Aql-aɣ deg yiwen wass n wussan unebdu, ass yeḥman. Deg wayen ttḥwiǧin yimdanen di kul lweqt, umeɛna deg unebdu ahat s zzyada, aman. Ɛeddaɣ-d zdat, ad d-nini tala, amkan n waman, walaɣ-t-id d amkan icebḥen, yettwaxedmen s wudem n lɛali, yettwaxedmen s ucruf. Madda bina dɣa akka tudrin-nneɣ ad fkent akk azal i tliwa, ad icbiḥent, wa ad izdigent surtout, imi tezdeg d ayen ilaqen deg waman, i wakken ur ttilin ara waṭṭanen. Lḥaǧa surtout i d-irnan ccbaḥa, imi s ucruf akkagi texdem. Les joints, yeɛni d ayen igerrzen, ama la forme, ama d le fond. Rnan-d tisebbalin-agi n waman, ufexxar. Lgurdiya, qqaren akka, lgurda. Voilà. Netta yakk, yeɛni, tmuɣli s lebɛid, rnan-d ẓẓan-d dagi ṭṭjur, dɣa izad maḍi. Ṭṭejra-agi, s yiwet lǧiha, tayeḍ s lǧiha-in akkin, asma yimɣurent, ad d-xemment tili deg umkan-agi. Gar wacu yelhan diɣen dagi, si tala-agi ad d-nettwali refden-tt ɣef nnivu n lqaɛa. Akkagi ur tettames ara, ad teqqim zeddiget, agravier, ur yettili ara yexmir akk dagi. Ad teqqim daymen zeddig, les escaliers. Dagi xemmen-as anda ad ttruḥun waman. Ad nettwali cwiya n waman di lqaɛa, ad t-id-seqsaden ula d ibeɛɛac, tizizwa d warẓaẓen, d waṭas ibeɛɛac ttruḥun-d ad swen. Voilà. Ala d arẓaẓen ttruḥun-d ar dagi ad swen, tizizwa. Nekkini, acu i d-isḥebsen, walaɣ-d akkagi tala, nniɣ-as ad d-ruḥeɣ ad sweɣ. Ad d-ɛemreɣ taqerɛet n waman. Umeɛna, asmi d-wwḍeɣ fetḥeɣ ṛṛubini, ufiɣ ulac aman. Safi, tusa-yi-d l'idée-agi, nniɣ-as ilaq ad d-xemmeɣ yiwet. Akkagi ad d-fkeɣ kra iwellihen ɣef wayen yeɛnan aman. Aman, ɛla kulli ḥal, kul yiwen yeẓra acu i d lmeɛna n wawal n waman. Umeɛna diɣen la sensibilisation ilaq ad d-tili. Ad d-nweṣṣi ɣef lemḥadra, ur yettili ara lefsad. Xaṭer yiwen ma yili deg uxxam, tasmuḍi, ṛṛubini zdat-s i tkuzint neɣ i la douche, ad yettserriḥ i waman mebla cceḥḥa, ad yettḍeyyiɛ, ad d-nini xaṭi. Amer d lebɣi, kul yiwen deg-neɣ ad iḥader. Axaṭer kul yiwen ad yettḥadar, ad yettḥadar, ad d-naf belli quand même, ncontribue akken ma nella, nettekki i lemḥadra n waman, ad yili nṣib n waman. Voilà, attay tala teqqur. Aṭas n taliwin di lweqt-agi ttɣarent. Xas akken ǧehdent, mi d-yewweḍ akkagi ṣṣmayem, xilla leɛwanṣer, ṣubben waman, ad tafeḍ qqurent tliwa. Ihi ad d-nweṣṣi ay imdanen, ɣurwet ɣef waman. Ma yella kra n yimdanen sɛan aman mebla cceḥḥa, llan wiyiḍ ur ten-wwiḍen ara. Xaṭer akken ibɣu yili nesɛa ibarajen, nesɛa tiliwa, leḥder daymen yelha. Kunj di lehna, ar timlilit nniḍen ncallah. Fi laman.